Mbote. Ya kilumbu ya 22, ngonda 5, mvula 2021. Bangononi ke na kuvukana diaka. Kanda kukatukila Branham Tabernacle pe mpangi Joseph Branham. Ya kele mbote mingi kuvumbuka na suka yayi, pe kuyamba kanda yina ba me sasumuka. Mu na banza beno pe. Yau ya ke na branhamtabernacle.org. Pe yau ba tulaka ya kubanda ngunga ya 8 ya suka sabala yayi kutala ngunga ya Jefferson. Pe yau pe ba sasumwaka yau na manima na www.branham.org. Pe mutindu ya ke na kutala na awa na bizizi. Mbote. Awa beto ke kota kaka na kati na kanda. Ya ntalu, bayini ya ngitukulu. Na ntangu dibundu ke na kukangama na basinga na kisengo ke bendaka, ya ke na konga mosi ba ke na bokila bayini ya ngitukulu. Na ntangu dibundu ke na kukangama na singa na kisengo ke bungisa, ya ke na konga ba ke na bokila kento ya dikwela. Pe yandi pe ke na kukangama. Nzambi me kufilisa kisengo na inza. Pe yandi me bokila kento yandi ya dikwela kubasika na mvwanzi ya inza kisika ba ke na kuzinga, pe na kukota na kati ya ntadisi ya Nzambi na inza. Pe yina ba me bokila bayini ya ngitukulu. Kasi na meso ya Nzambi, ba kele bana ya Nzambi ya kukangama na diambu. Nkembo na nkumbu ya Mfumu. Mu ke na kiese mingi pe na luzabu na kuvwanda kisengi ya kukangama na diambu ya Nzambi, nsangu ya ntangu. Nzambi me kufilisa muntu mosi na zulu ya ntoto yayi samu na kuvingisa yandi mutindu mumvwala yandi. Nzambi me kumibumbama yandi mosi diaka mbala mosi na manima mpusu ya bumuntu. Inza ke ya kukangama, kasi kento ya dikwela ve. Beto me sabuka kifuku yina, pe beto ke ya kufwanda na ntangu na kati ya ntadisi ya nkembo ya Shekina, na kudiaka manu ya kubumbama na mesa ya Nzambi. Bantu ke na kubanza ti beto ke na kusalisa mpangi bakala Branham Nzambi. Ba ke kaka na disimu ya nkaka. Kasi ba ke kwani ntama mingi na makedika ya diambu ya Nzambi ve. Ba ke na kubanza ti beto ke ya kuzimbana. Kasi beto zaba ti beto ke ya kuzimbana ve. Tala ti beto zaba na makedika kisika beto kele. Beto zaba wa mutindu ya kifukulu yina beto me kutelemisa, wa mutindu ya mupepe ke na kubula na kati. Beto zaba wa mutindu ya singa ya beto ya kukangama. Pe beto zaba inki kele kisengo ke na kukangisa nyonso. Yandi me kutalana na meso ya bana ya yandi ya fioti. Pe na ntangu nyonso beto me na kubambukila bawu moyo ti ya ke ve mbeni na diambu ya Nzambi. Na ntangu Nzambi filisaka Mose samu na bana ya Israel, Nzambi yandi salaka Mose Nzambi. Pe yandi salaka Arona mpangi ya yandi mumbikudi. Na kutala, bambikudi nyonso na kati na Biblia ya Nzambi bavwandaka Nzambi samu na bantu. Yesu yandi mosi tubaka ti bavwandaka banzambi. Kasi yandi vwandaka kaka na kusobisa kizizi. Kasi Nzambi mosi bantangu nyonso, kaka na kusobaka mutindu ya yandi, na kumukituka. Nzambi vwanda kubumbama na manima nsuni, na kati ya nsuni ya bibulu. Nzambi vwanda kubumbama na manima nsuni ya muntu. Beno me tala, ya ke yina yandi salaka, na ntangu Nzambi talanaka na inza, yandi vwanda kubumbama na manima kifukulu, na manima mpusu ya muntu ba bokilaka Yesu. Yandi vwanda ya kubumbama, pe ya kukangama na manima mpusu ya muntu ba bokilaka Mose. Pe bavwandaka banzambi ya fioti. Ya ke ve banzambi ya nene. Kasi bavwandaka Nzambi, Nzambi mosi. Yina vwandi soba kaka kizizi ya yandi na kusalaka kima mosi bantangu nyonso, kunataka diambu ya yandi. Pe kutalila diambu, ya kele Nzambi na kuzakuswa na bilumbu ya masukina na kati ya nkonga ya yandi, na nkuna ya kusola, na mutindu ya mumbikudi. Ya ke ve ti muntu ke Nzambi, kasi dikabu ya Nzambi ya kufukilama na kati ya nsuni ya bumuntu. Na ntangu Diambu vandaka na Mose, yandi vandaka Nzambi na kati na nsuni. Na ntangu yandi vandaka na Yesu, yandi vandaka Nzambi na kati na nsuni. Kima mosi yandi salaka, ya vanda kusoba kizizi, kasi diambu ya yandi ve, pe mvwandulu ya yandi pe ve. Na yau, mumbikudi, yandi vandaka na diambu mosi, pe mvwandulu mosi na Nzambi. Wapi ina vandaka bamambu ya masukina Nzambi sonikisaka mumbikudi na kati na lugwabu na ntama? Tala, mu ke filisa beno Eliya, mumbikudi, ntete kilumbu ya Yave kuma, kilumbu ya nene pe ya ngitukulu. Kima ya masukina Nzambi salaka na mumbikudi yandi sonika, yandi vanda ti yandi zola filisa mumbikudi ya nene na mpeve ya Eliya na inza, ntete kilumbu ya nene pe ya ngitukulu ya nkumunu ya yandi. Wapi ina vanda bamambu ya masukina na luwawanu ya mona, ina buku sonamaka na Nzambi yandi mosi? Nzambi salilaka muntu ina babokilaka Yoane na kusonika buku. Nzambi salilaka muntu samu na kutubila Yoane wapi na kusonika na kati na buku. Yoane sonikaka ina yandi talaka pe waka kukatuka muntu tubaka. Pe Nzambi yandi salaka na muntu samu na kuzakuswa inki ina vanda ya kusona pe ina vanda ya kubumbama na kati ya Biblia nyonso. Inki Yoane salaka? Munu Yoane, ina kuwaka pe talaka babima ina. Pe na ntangu mu waka pe talaka yau, mu bwaka na makulu na kubondila mbazi ina longisaka munu bima ina. Pe yandi tubilaka munu: O kumikangisa na kusala yau. Samu ti munu mu ke mosi ya bafinangani ya kisalu pe mosi ya bampangi ya nge mimbikudi, pe ya bayina ke na kubumba mambu ya buku yayi. Bondila Nzambi. Yoane samu na mbala ya zole, yandi bwaka samu na kubondila muntu ina. Samu na inki? Yoane talaka Nzambi ya kufukama na kati ya nsuni ya bumuntu mbala mosi diaka. Ya vandaka nsuni mosi ya kuswasana na ina na ntangu yandi tambulaka na yandi, lalaka na yandi, kudiaka na yandi. Na ntangu yandi vanda kufukilama na kati ya kimvwandulu ya yandi ya ntoto, kasi na meso ya Yoane, ya vandaka yandi, ya vandaka Nzambi mbala mosi diaka kubumbama na kati ya nsuni ya bumuntu. Samu ti kana kwandi ve yandi zolaka kubwa ve na makulu na kubondila yandi. Na manima Nzambi tubilaka diaka: Tala, mu ke na kwisa na nswalu, ape difuti ya munu na munu, samu na kupesa na konso muntu kutalila divangi ya yandi. Na manima yandi tubilaka na bunzambi ya yandi: Mu kele Alfa pe Omega, ya ntete pe ya masukina, mbandukulu pe ya suka. Pe bamambu ya yandi ya masukina na kento: Mu kele Yesu, me filisa mbazi ya munu samu na kuta kimbangi na beno babima ina na kati ya bamabundu. Munu mu kele mianzi pe ndandulu ya Davidi, mbwetete ya kungenga ya suka. Yesu yandi mosi kutubila kento ya yandi: Ya ke munu, ya kufukilama mbala mosi diaka na kati ya nsuni ya bumuntu, na kati ya mbazi ya munu, yina me filisa beno. Munu ke zonza na nzila ya yandi pe kuzayikuswa babima nyonso yina vwanda ya kusonama, pe yina vwanda ya kubumbama na kati ya diambu ya munu. Mu ke kufilisa na kati na mabundu nyonso na kuta kimbangi. Wapi ina ke mutindu ya kulunga samu na yandi na kuta kimbangi ya babima ina na kati na mabundu ya beno? Beno bweta na bouton ya tuba. Ya kele ndinga ya Nzambi. Na manima mumbikudi ke na kutubila na inza wa mutindu beto ke na kumitala bubu yayi. Na yau mu ke na kutala Ti mingi na kati ya beto bakuluntu ya ke na kubanza kima mosi. Ti Nzambi ke na kufukilama na kati ya nsuni. Nzambi ke na kufukilama na kati ya nsuni. Nda tala na ulau samu na inza. Kasi yau ya ke na kubenda bantu nyonso na ndambu ya yandi. Nzambi ina ke ya kuzipamana na mpusu ya ke na benda bantu nyonso na ndambu ya yandi. Mutindu Yoane talaka Nzambi na kati ya nsuni ya bumuntu. Mutindu Yoane bondilaka muntu ve, kasi yandi vwana ya kuzayikuswa ti ya vwanaka Nzambi na kutubila na kento ya na nzila nsuni ya bumuntu. Pe mutindu yandi tubilaka beto, yandi zolaka kusala yau. Yau ke mutindu me kutuba Mfumu. Beno kwisa. Pe beno vwana kuvuka na kintwadi na diambu na beto. Beno bayina ngitukulu. Lumingu na ngunga ya 14, kutala ngunga ya Jeffersonville. Samu na kuwa Nzambi na kubumbama na isi ya mpusu ya bumuntu, na kuta kimbangi ya babima ina, pe kunatina beto nsangu. Bayina ya ngitukulu ina balonga kilumbu ya 10 ya ngonda 6, 64, mpangi Joseph Branham. Awa masonoko ya kutanga tete na kubanda kisalu. Ya kele buku ya tete ya Korinto kapu ya 1, nzila 18 pe 25. Pe ya zole ya Korinto kapu ya 12, nzila 11. Awa beno wa masonoko. Ya tete ya Bakorinto kapu ya 1, nzila 18 te 25. Samu dilongi ya dikulusi ya ke bulau samu na bayina ke na kufwa. Kasi samu na beto ke ya kuvuka ya ke lulendo ya Nzambi. Samu na yau ya ke ya kusonama: Mu ke kutyamisa ndwenga ya bantu ya ndwenga, pe mu ke kusukisa mayela ya bayina ya mayela. Wapi kisika ke muntu ya ndwenga? Wapi musoniki? Wapi muswani samu na mbandu yayi? Nzambi me kutalisa ve bulau na ndwenga ya inza yayi? Samu ti na manima ti inza zabaka ve na mayela ya zabilaka Nzambi. Nzambi na mayela ya yandi zolaka kuvukisa mindimi na nzila bulau ya dilongi. Samu ti Miyuda ke na sosa bimangu, pe Bagreke ke na kulanda ndwenga. Kasi beto, beto ke na kulonga Kristu ya kukoma, ina kele ditadi ya mbwilu samu na Miyuda, pe samu na Bagreke ina bulau. Kasi na bayina ba me kubokila, Muyuda mutindu Mugreke, Kristu ke mvingu ya Nzambi pe ndwenga ya Nzambi. Samu bulau ya Nzambi ya ke lutila ndwenga ti babantu, pe bulembo ya Nzambi ke kulutila mvingu ti babantu. Na ntangu ya zole ya Korinto kapu 12, nzila 11. Tala, mu me vwana kiwulu, samu ti mu vwana kutwadisama. Ata kwandi na beno ti mu lunga vwana ya kufilisama. Samu ti mu vwanaka na isi ata ya ntumwa mosi ve na kutala bumbote. Na kuvwana kwandi mu vwanaka kima mosi ve. Nzambi sema beno. Ya ke na kusisa kanda ya mpangi Joseph Branham ya kilumbu 22 ngonda 5 mvula 2021. Te na ntangu beto ke kubobana, Nzambi sema beno. Pe mu ke na kumitala na mantwala, na kuzaba ti beto ke vwana na beno na ngunga 14, kutala ngunga ya Jeffersonville, na kilumbu 20 ya ngonda 5, 2021. Bika ti Nzambi pesa beno lemvo, pe kana bunu beno kuzwa yau. Pe beno vukana na beto na ntangu mosi pe na kisika mosi na ngunga 2 mbasi. Beto ke kukwenda kaka na mantwala, na ntangu beto ke kuwa kuwatuka yandi. Ina Nzambi kusala samu na beno, na kuzonza na nzila nsuni ya bumuntu. Nkembo na Mfumu. Shalom.